Iba ya Akashvani Mokokchung, tamasa radio angar ajak dangi, anepdang tajung salem den, temeshi amunü salem abener, aser tanüba, iba tekülem sentong ajanga, asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema tatida ayongzüker. Tang iba tekülem tenzüka, Music Committee, Alembang Baptist Arogo ajanga, tekülem ken ka atema angashitsü aser sentong tenzüka laizünger sarasademtsü. Asenok den Tsüngrem o ka yamai azünger, Mezüng Korinth 6, tapu 18 nungi 20 tashi. Nüktapangta nungi jenang, nisungi benshiba temenen ajak pei temang tezülen lir, saka shibaisa nüktapangta benshidir, pai pei temang anema temenen benshir. Mesüra nenok dak aliba Tanela Temeshi, shiba nenoki Tsüngrem nungi agizük, nenok temangji pa tenla agi lir ta nenoki memetet nü? Kechiyong jenjang talanga agi nenok alizük, anungji nenok temang nung Tsüngrem sentsüwangshidakjang. Ibai Tsüngrem o lir, Tsüngrem o angashi ajak moajang. Sarasademdi. Ajak madak takoksang tianglur Kibur. Hopta tepiyong, onok wadang nung nai yariogo, arishi moatsüogo, kibongtem nung ne taochi lidaktsüogo, item ajak asoshi ne tenüngsang agütsür. Aser iba nung külemi tanü amung nü na külemtettsüsa nai maongka agütsü nung ne nem tenüngsang tulu agütsür. Tang nungi shir iba tekülem tenzükdang, ne ken atener aser ne o jembir, ne Tanela ajanga süngdakjang, aser item ken aser Tanela otem ajanga onok tangashirtem mulungjang nung nai jembiang, aser temoatsü mapang südakjang ni ta tang nungi shir, iba sentong matem tashi, ne leniba akina sarasademer, saka Kibuba ne mulungsang. Amen. Asenok ya maneni, Alongkima Youth Ministry ajanga temeja ken ka temba angashitsü. Tia tajunga teti malir, semsang tajunga teti malir, saka Kiburi ajak metet, pa ajangzükra ajak metet, agüjang Kibubai mulungba, jenjang tajungji pai yanglutsütsü, pa tenjong tepra tajangzüklir, teti taküm sen pa mangutsü. Na akaba nung suita teyu, mulung süaba peladakjang, Kibubai ajak rizünga lir, onyimti nungji na angutsü. Agüjang Kibubai mulungba, jenjang tajungji pai yanglutsütsü, pa tenjong tepra tajangzüklir, teti taküm sen mamangutsü. Kibubai koda nungi ashir, kü temeimba yangi aru, Oba Lai sempet yutsü akar, ne mapa yari moatsütsü. Agüjang Kibubai mulungba, jenjang tajungji pai yanglutsütsü, pa tenjong tepra tajangzüklir, teti taküm sen mamangutsü. Asenoki Alongkima Youth Ministry ajanga ken atemba angashiogo. Tang Mrs. Katinaro, Associate Pastor Women, Chuchu Town Baptist Arogo ajanga Tsüngrem o lemsatepba sarasadema angateta ayongzüker. Laishiba ya ashir, shiribi tanela nüngdak metet, parnok tepelatsü kechiaser kotak yimli parnok meyong. Tanü, kü tanela taküm asoshi ibai nüngdaka ta angatetdang, shirnokisa Tsüngremer tanela o angatsü asoshi temulungjang renema lir, Tsüngremi nenok ajak moatsütsü ta amanger. Ni asenok den lemsateptsü asoshi shimtetba lai, Tejen Lai nungi Isaiah tapu 43 tukong 1 nungi 3 tashi, aser tukong 18 aser 19. Tukong 1 nungi 3ji ni asenok den yamai azünger. Saka tang O Jakob, na yanglusang Kibuba, aser O Israel, na kümtettsüsangi yamai ashir. Tetsübu, kechiyong ni na alangzük, Ni ne tenüngteta aja, na kü meyong lir. Tzü ajanga kodang nai süia odir, ni ne den alitsü. Aser ayongtem ajanga aodang parnoki na memopangtsü. Kodang na mi ajanga jajadir, na marongtsü mesüra milak ne madang mejangrutsü. Kechiyong, ni Kibuba ne Tsüngrem, Israel temeshiba ne kümzüktsang lir. Tsüngremi asenok ajak moajang. Tanü, na aser ni noktaka aliba lima ya asenoki reprangdangra bangla, kanga dang teraksa agi sünga aliba alima ka kümogo. Meimchirtem tsüngda, temeimtep mokonga kümadok, nüktabangtaba agi asen lima sünga lir, azü tokshiba, teraratep, tenük merem, nüngsentepba, kati ka shioktsütepba, item ajak ya nisung dak nungi adokba tesembatsü temenentem ta asenoki metet. Ano item dakji ya alia, ano tetsübutsü tensa tia ka nung tanü na aser ni noktaka lir. Tanü ser asen kechi ataloktsür nai memetet, ni memetetba putu ka nung asenok lir. Natural calamities ama, asenok meimchirtemi noktangtsü, mokoktetba lendongtem jenti asenok tenük agi angur, aser asenoki angashir, tzümetsüng lendong ama, menoknok lendong ama, koba agi alima kiyojin, aser nisung taküm aika samatsür, aser ayawara ama. Aji dang masü saka ano asenoki kodanga mangashidangba tashidak aser wara tapu balala agi tanü asenok meketpanga lir. Aser item tashidakji ajanga tanur, tain, ajak menepa item jagi takümtem aika samaba asenoki angur, aser asenoki angashir. Shibaibo, nibo iba tashidak nungi pila lir, aser nibo iba tashidak nungi jenbua lir, ta shitettsü. Item ajak ya asenoki jungjunga ken shisadangra bangla, ya koda asütsü, koda ser kü taküma iba nungi kümzüka alitsü, ni kong nung jenoktsü, aser ozü kibong asoshia item nungi teimla karbo lir mali, ta asenoki shisa bulua bilemer. Tanü item, ibala tensa ka nung asenok noktaka alidang, Laishiba nunga kechi shia lir, asenoki reprangdangdi. Isaiah tapu 43:1 nungi 3 tashi nungji asenoki reprangdangra bang, Tsüngremi Israel nungertem dang, O Israel, na kümzüksangi yamai ashir, tetsübu kechiyong ni na alangzük, ni ne tenüngteta aja, na kü meyong lir, ta Tsüngremi ashibaji asenoki angur. Tsüngremi Israel nungertem dang, na kü meyong lir, anungji nai tzü ajanga südanga, ni ne den alitsü, ayongtem ajanga südanga, ni ne den alitsü. Anungji, tzü aser ayongtem nem na memopangdaktsütsü. Ano kodang na mi ajanga ka jajadir, na marongtsü atema, aser milak agi ne dak mokongshitsü atema, ni ne den alitsü, ta shiba otemji parnok asoshi kanga dang tepelatsü aser anisüngzük o ka ser alitsü ta asenoki amanger. Kechiba ta süra bang, iba ya Tsüngremi Isaiah ainker ajanga Israel nungertem den jembiba mapang, Israel nunger kanga dang teimla maka, tanü asen tensa tia nung asenoki ajurua aliba ama, parnok kanga dang teimla makaba mapang ka nung liasü. Tsüngremi Israel nungertem dang ashiba amaji tanü süra bang, asenok iba tia ka nung noktaka alidang, iba tensa ka nung asenok noktaka alidang ya, pai ne dang aser kü dang, na kü meyong lir ko, kechiaser ni na yanglu, aser ni na kümdaktsü, ta asenok dang ashir. Anungji, ajak tulusang Tsüngrem kati, ajak takoksang Tsüngrem kati, aser asenok yangluba Tsüngrem kati, na kü meyonga ta shibaji koda jangratemtsü lir. Kodang asenok kibur ka meyong kümdir, iba kibur jagi pa meyong osetsang, mesüra bangla pa chir ka asoshi kechi nüngdak, pa tang kechi ajitsüla, kechi ajemtsüla, pai kechi nüngdaka lir, iba indangji reprangteta anep alur, aser moatsür ta asenoki metet. Aben jagiang, Laishiba nunga Tsüngremi Israel nungertem dang, nenoki tzü nung aodang, ayongtem ajanga aodang, aser mi ajanga jajadang, ni nenok den alitsü, nenok yaritsü, aser ni nenok kümzüktsü, ta nangzükbaji asenoki Laishiba nungji angur. Israel nunger mapang amaji, asenoka tanü kanga dang teraksa tensa ka nung alidang, Tsüngremi asenok nem teimla tasen ka agütsür. Ano Isaiah 43 tukong 18 aser 19 nungji asenoki reprangdangra bangla, Tsüngremi Israel nungertem dang, Nenoki taoba mapangtem indang tebilemtet, mesüra akidang indang teshisadang ta shia lir. Tetezü, akidang Israel nunger Egypt lima nung alar tia nung aliba, parnok timtem süta aliba, timla ajak sama adoker, tangar kübok, Egypt nunger kübok, alar nung kanga dang timtem süta aliba tensa tia, item mapangtem indang, akidang indang to tebilemtet ta shinübaji asenoki angur. Aser parnoki taküm nung tako tia ajuruba indang, joko tebilemtet ni ta Tsüngremi ashibaji asenoki Laishiba nungji angur. Kodang asenoki tesüiba tamakoktem, aser tesüiba mapang asenoki shisabulu khuret ajurubatem, asenok timtem tekangshi ajurubatem, asenoki kodang tali bilemtetdir, aser ibaji kodang asenok temulungjangi aiben arudaktsüdir, ibaji agi asenok tali tasümiti temulungjang ajima kümdaktsür, tanela nunga asenok joko atsüngzüka aodaktsür, temulung ila kümdaktsür, tasümiti kümdaktsür. Anungji Tsüngremi yangi Israel nungertem dang, joko akidang mapa indang to nenoki teshisadang ta ashibaji asenoki angur. Kechiaser joko Tsüngremi parnok nem taküm tasen ka agütsür, aser timla tasen ka agütsütsü nangzükbaji asenoki tukong 19 nungji angutsü. Ajiang, ni mapa tasen ka inyaktsü ta shia lir. Aser iba mapa tasenji kechi ta süra bangla, ni lisem lima nung lenmang, aser takongdak lima nung ayongtem ni yanglutsü ta shia angur. Lisem lima nung lenmangtem adokdaktsütsüji nisung shisatsü agi bilemdangbo tamakoktsü ama. Ano takongdak lima nung ayongtem adokdaktsütsübaji asenok shisatsü agi bilemtsübo kanga dang kenyongibaji tamakoktsü. Saka Tsüngrem tsüngdangbo item ajakji takoktsü. Aser yangji Tsüngremi Israel nungertem dang shinübaji, Tsüngrem tsüngdangbo tamakoktsü kecha malia ta shinübaji asenoki iba Laishiba nungji angateter. Temeim atianutem, asenok rongnunga tesüiba tamakoktem, aser tashi maitbatem agi nungbanger timla makai alibabur karbo aliasü. Tsüngremi Israel nungertem dang ashiba amaji tanü, ne dang aser kü dang Tsüngremi, tetsübu na kü meyong, ni na nü ka alitsü, ni na kümzüktsü, anungji tesüiba mapatem joko nai tebilemtet ni, kechiaser ni mapa tasen ka inyaktsü, ni ne nem ner kibong nem timla tasen ka agütsütsü ta Laishiba nungjagi asenoki angazüker. Ken mapang ka nung tebur chanu ka liasü. Aser kenü anogo iba tebur chanu yagi par kima nung süngbak tilaka indoka angua ta ser. Iba süngbakji pai iba süng tilakaji bena arur külen, pai kanga dang bilemdanger iba süng jagi rong tilaka yanglutsü asoshi pai tasa ka asa. Aser külen pai iba rongji kanga dang anep alua dang shisatsü tajungtiba agi, pa dak aketba sempet tajungtiba agi, anep alua pai iba rongji kanga dang tebur junga yanglu. Anogo ana sengka pai iba rongji kanga junga dang yanglur rong teper külen, paji joko jangratema dang amshir. Aser külen pai ibaji anogoshia pai school temer arur par kima nung tzü aoba jaka swimming pool tilaka aliba nungji pai iba rongji ayur. Aser külen table fan ka bena arur rong nungji mopungji agütsüdang rongji iba tzüma nungji arakzübaji, pa jangratema dang iba rongdo amshir, anogoshia amshir. Kenü anogo tetsü tebu aser pa par asem picnic aotsü asoshi lemtet. Anungji pa iba picnic aodanga pai iba rongdo bener ao. Pa ket nung tsürabur alitsüba oset tajung aika dang lir, asayatsü kazütsü aika dang lir. Saka pai item ajak rongnung pai yangluba, pa teka agi pa sasa yangluba rongji sa temeimba asünungji, pai item kazütsü ajak toktsür, pai yangluba rongji amer külen iba picnic jagi ao. Aser tetsü tebu parnok asem ayongba ka nunga mener külen, pelatepa chia jima mener, iba tanubusangi ayong jagi oa pai iba rongji amshitsü asoshi tenzük. Aser pa pela süda jangratema iba rongdo iba ayong nung amshiba mapang, tzü karen doagi tanem tanem tanemi iba rongdo bener lua adoka ta ser. Aser külen pa dogi joko tzü tulungi miteter, iba rongdo pai bena maruteter. Aser külen pai ranga dang, kanga dang temulung shiang süda dang iba tzü doagi ayong peyongji iba rongji bener lua adok aser iba rongji sama. Kanga dang sasar, pai kanga dang shisa bulur, aser külen pai iba pa teka agi pa yanglutetba pai kanga dang meimba rong janu tilakaji, kanga dang ibaji samaba asoshi kanga sasa süda liasü ta iba otsü jagi ashir. Anogo ka ken ka ken ta liyonga aor, ita ka ken ta aor, aser ita aika lir külen kenü anogo tebu tena shishilemba dak jaka kati aoa ta otsü nungji ashir. Aser kenü tebu tena iba shishilemba jaka, iba bazar nung senüba mapang dukan ka nung, oset tejen ayokba dukan ta, samaba osettem ayokba dukan ta zülua angu. Anungji iba dukan telung jagi tebu tena tur reprangdang nung, rong jando pai tilaka yangluba iba rong do, iba kidang do liasü. Anungji pa ya do kanga dang pelasüta aor, alizüktsü asoshi asenok nung kanga dang jenjang tasak. Aser pa ket nung aliba rongsen jagi iba do malitet. Anungji pai kidangi meyipa aor anogo ana semtsüngda nung kanga dang meranga pai sen benden. Aser külen iba sen do meranga bendener külen pai tanaben iba dukan do agi meyipa aor, pa indang rong koba tayoktsü dukan nung liasü, iba do pai alizük. Alizüker pelasüta arua pai tsürabur dendang. Aser iba rong dang joko pai azüter külen, na joko anüsü kü meyonga ta iba rong dangji ashir aser pa kanga dang pelar, You are twice mine ta shia ta süraji. Kechiba ta süra bang iba tanubusang ya shibaji, na joko anüsü kü meyong kechiaser, mezüngbuba nung ni na yanglu, kü teka agi ni na yanglu anungji na kü meyong. Tanabuba nung, ya joko ni alizükba, talang agi ni alizük, anungji na kü meyong, na joko anüsü kü meyonga ta iba tanubusang yagi kanga dang pelasüta iba rong dangji ashia ta iba otsü nungji asenoki angur. Iba tanubusangi pa indang tesamaba rong to ngur pelasüta, You are twice mine, na anüsü kü meyonga ta ashiba amaji, iba otsü den sako, Tsüngremi ya asenok dang anüsü kü meyong, na anüsü kü meyong, kechiba anüsü ta süra bangla mezüngbuba nung, Tsüngremi asenok yanglu, pai asenok yanglu aser asenok pa meyong ta asenoki metet. Tanabuba nung pai asenok alangzük ta asenoki metet. Tsüngremi asenok pa mesükba nung kanga dang tebur junga yanglur. Pa ya kanga dang jungar ta pelasüta ali nung, otsü nung tanubusang meyong rong do, tzü nung punger war samaba ama do, asenoka meimchirtem temenen nung samar aliba. Ano Tsüngremi sa, pai pa jasu chir alima yoka, asenok taküm alizüktsü asoshi, asenok alangzüktsü asoshi, pai pa chir taküm benanga agütsüba asenoki Laishiba nungji angur. Anungji Tsüngremi tanü asenok dang, na anüsü kü meyonga ta shidang asenoki ya timla ka tasen ka yangji angur masü na. Tanü asenoki iba timtem aser tebenja lima ka nung alidang, Tsüngrem dangi ano tali anasa oa, Tsüngrem ni ne meyong kümdakjang ta shia, pa asenok asoshi jenokdak tajungtiba kümdaktsüdi. Aser Tsüngremi nangzükba ama, Laishiba nung Tsüngremi Israel nungertem dang, nenok kü meyong, aser ni na yaritsü, ni nenok nüka alitsü, timtem tekangshi nung ni nenok kümzüktsü, aser ni nenok timla tasen ka nenok nang agütsütsü ta shiba ama, tanü Tsüngremi asenok dang, ne dang aser kü dang, na kü meyong ako, na anüsü kü meyong kechiaser ni na yanglu, aser tanabuba nung ni na alangzük ta Tsüngremi ashiba amaji, asenoka Tsüngrem meyong ka kümer külen, pa dak jenoka, ano bushi asenok Christian takümji, Tsüngrem dak jenoker külen timtem tekangshi shisa bulu khuret balala asendang yarudang, item ajak nung Tsüngrem dak jenoker, asenok taküm Christian taküm tajung ka kasa litini ta, iba ajanga ayongzüker, Tsüngremi tangashir nung ajak moajang. Asenoki Mrs. Katin Aro, Associate Pastor Women, Chuchu Town Baptist Arogo ajanga Tsüngrem o lemsatepa angashiogo, amanger ajak temoatsü ngua litsü. Asenoki Tsüngrem o jembir aser iba sentong nung shilem agir ajak asoshi, sarasadem nung bilemteti ta ayongzüker. Tang iba tekülem tembanga tebur ola telok ajanga ken ka tembang ashitsü aser tatembang sarasadem agitsü. Tulusang Tsüngrem, onoki ne dang sarasadema tenzükba ama, sentong nung shilem agir ajak, nai yariba asoshi ne nem tenüngsang agütsür. Ne lar ajanga, ne o tarok tangatetba kechi agütsüogo pelar. Talisa, nai onok meimchir temulungjang dang bushia asünung, onoki iba temulungjang kanga mita alitsü asoshi ne teri akiner. Anungji Kibuba, onok taküm lia aodang, onok nem kodaker shisatsü agüjang aser tanela tetsüraba otem onok mulungjang nung bilemtetdakjangma. Ne lar ajanga onok temoatsü ngudaktsü nung ne nem tenüngsang agütsür. Nai ne wadang asoshi ano tali bendanga amshiangma. Iba tekülem tembang onok tang mapang tatsüka senshia alidang, nai onok ajak nüka liang. Tanaben iba sentong agitettsü, nai onok nem arishi moajangma ta sarasademer. Saka Kibuba, nai koda mulungertem agidang sang. Amen.